Ég brjáluð keppnismannskja. Og að gefast upp var einhvern veginn aldrei í boði og... Ég bara ekki þannig. Og ég man bara eftir sjálfum mér sem ákveðin stúlku sem ég sé nákvæmlega hvað hún vildi og hvert hún stemdi. En ég var líka alveg upp við það höfufar að ef ég ætla að ná mínu markmiðum þá þyrst ég að leggja mig fram en þannig gæti ég móta mína ein framtíð. Dansheimurinn harður og leiðin að atvinnumennskunni var strembin en svo sannlega þess virði. En ég vissi samt að einn daginn myndi ég vakna upp af dansdraumnum og þá yrði ég að hafa góða menntun sem gæti opna nýja dyr að öðrum draumum. Mér langar nefnilega í framtíðin að vinna með fólki og með sálfræðináminu þá læti ég þann draum klárlega rætast. Þetta bara að trúa sjálfu sig og sína drauma. Það að lifa lífinu. Það ekki? Hvernig vilt þú lifa lífinu?